batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ó Rohingya Scholar Group or muazzaz ulamaye kiram, izzotor kabil murubbi hazrat ól, juwan báiyain ól. Fordar bútore asó de hóatin ól ar maa boinain ól, ar zeddún báiyaindor hañsé añí gunágaror dua boyan foóñsar, añí gunágarolla dua gorór. Fottí ekzonoré añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí ze ziyót asó, yó mazé hefze amanor mazé asó, ar sehet afiyot tábolla dua gorír. Añí onorár samne aziya kessú Kuran edde ebong hadisor mabainor mazé hotábattá hoibolla buli házir óiyi, fa aqulu billahi tawfiq. Muhtaram samine kiram, aziya añára musolmanor maiyafuain ebong morotfuain ól, fura duniyai musolmanor maiyafuain morotfuain zetará kalma córif ore foijjé, ekmatro fottí ek musolmanor maiyafua morotfua, fottí ek zagar mazé e zai zulumor cikar, nak muk hala hala, perecani ebong jenosaidor cikar, fottí ek zagar mazé. Er honor fore, muhtaram samine kiram, e aziya musolman ókkolottún ziyán gairot raká fore, ziyán ibirotore raká fore, ziyánore dilor mazé rakíyore, siyasotore gúra fore, aziya yíanore no gúrai, aziya fura musolman ókkol kaferor dhalar, kafer ókkolor aziya gulamir mazé cikar boniyore zindigire gore. Zetará gulami ziyán asé yíanore fosóndo goríbo, tar kualor mazé zindigillá e azadi hoóde yían nosíbe no óibo. Zene ki gulami hoóde yíanore ki no goríbo? E gulamire zene ki fosóndo no goríbo, ekmatro itará azadi hoóde yíanore talac goríbo. Azadi talac goríte ekmatro nizor kúnore kurbani gorá foribó, nizor futu ziyánore kurbani gorá foribó, nizor bóu, nizor tujjane de mal ziín asé, iínore Allar rastar mazé kurbani gorá foribó. Aziya e kafer ókkole aziya fura duniyair mazé musolman ókkolore fottí ek zagaye zaga bozaga zai zulumor cikar, zaga bozaga jenosaid, zaga bozaga aziya mukabel óiyore zai zulumor cikar. Ekmatro musolman ókkole ekzonore ekzone attack, ekzonore ekzone WhatsApp or mazé guzora guzori, social media r mazé guzora, ekmatro yían asé de. Musolman kualar Allah subhanahu wa ta'ala mumin haré hoiyé yíanore son. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala boyan diyé, e mumin hoóde, ó manúic óinore, ze manúic ókkole Allah de Allar Rosulor uore iman ainné. ثم لم يرتابوا. Allah subhanahu wa ta'ala hoóde, Allah de Allar Rosulor uore iman ainné de yíanot cók de cubare no raké, moot foijjonto loi tará ekin de biccácore raké. E ekin de biccácore rakí. وجاهدوا بأموالهم. Allah hoódde, ítara juddó jihádore goijjé, mal edde jan loiyóre, في سبيل الله, Allar rastar mazé. Allah hoódde, أولئك هم المؤمنون حقا. أولئك هم الصادقون. Allah hoódde, iín óilde muúmen de, yián sócca muúmen óilde ítara. Añáráre hoñsú muúmen hoibó de. Añáráre hoibó de hoñsú muúmen ni? Zetará niki Allah de Allar Rosúlor uore iman ainné, iman aní baade juddó jihádore goijjé, nizor rokto diya, malore kurbani goré, yiánore no bafe, iín óilde iman ainné de, yián óilde sócca, iín óilde sócca muúmen. Háñsa muúmen óilde ítara, Allah hoódde. Allah subhanahu wa taala fottí ekzonore yiánolla din Islamor hubbiyotore dilot rakí, jihádor azmotore rakíyore zindigire goríbolla toufik nosib gorouk, amin. Aijja musolmanor maiyafua de morotfuain ókkol, aijja añára saiyóre táikki, añárar háyat yián kiyólla? Gair koumor dalali gorédde hodin asé, aij foijjonto. Etolla hotá yiánore hoibálla somot, انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. Allah hoódde, Allah taala ki hoiyé? Tuáñra niyólo mal edde jan loiyóre Allar rastar mazé jihádore goró. Hár hár halotor mazé. Ere, ki goríba nái? Uzor ektiyar goríba nái. Aijja uzor ektiyar goródde, musolmanor nam dódde, ekmatro ekkán hotá monot rakíban, háidai lon, Allar azabor entezar goró. Mor muhtaram dosto buzurgo, ó musolman, hotá yiánore hoibálla somot de, ze musolmanor maiyafua morotfuain de din Islamor muhabbot dóile, Allar hóciyot dóile, mor muhtaram dosto buzurgo, mor muhtaram dosto buzurgo, jihádor moidanor mazé niyóla no foribó na? Jihádor moidanot niyóla no foribó na? Etolla aijja zedún niki ulamaye keram ókkol asé, jihádor kamanore dór. Jihádor kamanore ulamaye keram ókkole dór. Ar ze tará dec bidecor mazé táki ulamaye keram ókkolore hétab gorí gorí hotá hoór, ekkán hotá monot raikkón. Dec bidecor mazé asón, mouloi ókkole de endilla, corom no lage tottún? Mouloi ókkolore hétab gorí hoódde, mouloi ókkolore bóut diyóre hotá hoódde, oñl daháiyóre hotá hoódde, gola uñsol gorí hotá hoódde, tottún corom asé né, begairot hottún? Jihád aleme no gorér. Añí yar agor boyanor mazé hoiyí, alem edde mouloir mazé bec kom, ze manúic ókkole, ze aleme elómore foijjé, elómor mutabek amol no goré, elóm mutabek dourore rakí amolore no goré, ibare alem hoó de, ibare mouloi hoó de no. Mouloi hoó de uore, zibáye niki, ki hoiyé de? Zibáye elómore foijjé, elóm mutabek amol goijjé, Allar dourore dilot raké, Allar hóciyotore dilot raké, Allar hókum ahkamore furon goré, ibare hoó de mouloi. Zetará niki aijja dec bidecor mazé, kursir mazé boi, alem ókkolore hétab gorí hoór, toddor begairot fura Kabbar mazé asé né? Tor héndilla jahel fura duniyait asé né? Mouloi boli hoiyóre hétab goríyore hoódde, jihád hoóde yián foroz hoódde hoiyé, jihád no goille keénne, jihád no goille Allar azab keén óibo de, yiánor sombonde zane de ibar nam óilde alem. Alem ibáye iín mutabek amol goille ibáre hoó de mouloi, zodi se iín mutabek amol no gorér, Allar hókum ahkamor boijabori no gorér, ibáre hoó de alem, alem hoó de cótainnaríyo alem hoó za. Tor héndilla begairotoré yó cótanor hálot bái buli hoó zaibo. Kiyá? E Kuran edde hadisor dalail loi ze tará niki aziya moloi ókkolore aziya hétab gorí goríyore, talto báiyaindóre hoóban goríyore hotá hoódde, tor bafor dinna hók háiyore fonna foijjé de énto no. Musolman hísabe ekkán asé, aziya onorá kiyólla jihador sombonde hotá no hoór. E jihador sombonde ze tará niki jihad foroze ain, jihad foroze kefaya, jihad mustahab, jihad wajib, yián boyan no gorér, no gorér de óite gile koumore, e ibáre moloi buli hoó no zaibo, ibáre hoó de alem. Moloi buli hoiyóre hotá hoódde, tottí córom no lage? Ar ekkán hotá, añí muhaddisin ekram, ulamaye keram ókkolor hañsé e hoiyé siyalor arozore gorír, Allah onorar elomor mazé borkot douk, onora yaki jihador kamanore dór, onora fottíyar taimor mazé jihador kamanore diyóre, juwan ókkolor dilor mazé jihador jozba, jihador cóukore onora dalaiba buli añí acá gorír. E ze tará niki jihador azmotore dilot jomai no faron, ekmatro monot goríban, nefaki ólor bútottún ek kisimor nefaki loiyóre nizor moot óibo de yiánore monot goríban. Etolla hono kiyé moloi ókkolore hétab goríyore, moloi endilla jihador boyanore no der, jihador boyanore no der de óite gile, íbare añí endilla, tui dec bidecor mazé giyói de, híjorotor suwab faiyós né? Híjorotor suwab tui faiyó né? Tuáñr fuainne faiyé né? Tuáñr ádde bafdada faiyé né? Foicálla buli óiyore dec fíriyore, naki ala dec fíriyore, nizor maa boin niriyore, aziya nikka giyón de. Kintu ziyán niki onora hoón, yiánore hédmot loiyore hoiban. Kiyá? Mar muhtaram dosto buzurgo, e musolman, ze musolmanor maiyafua edde morotfuain ólor bútore, e zodi se aziya ek uggwá zodi musolmanore zai zulumor cíkarore gorer, enore taimor mazé zodi yiánore suke deki, háre funiyore zodi añáttu zodi rokto no faltar de óite gile, e añáttu zodi córir no hande de óite gile, íbare musolman hoó zaibo né? Mar muhtaram dosto buzurgo, hotá yiánore hoibolla somor, zohon ekkán hotá hoiyóm, yiánore hédmotor waste hoidde óite gile, Mogor guru bale hái fare buli hoiyé de né? Bura buri bosón asé de, Mogor guru bole bale hái fare. Yián kile hoiyé de? E musolman, etolla hotá yiánore hoibolla somor, aijja fura duniyair mazé musolman hoó de inore, e ze zulumor cíkarore banar, ekmatro yiánore monot rakíban, إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. E musolman, Allar modot, e amar muhtaram dosto buzurgo, Robbul Alamin hoda boyan diye none, añí nobi ókkolor fokke óiyore modot goijjum, ar itarar modot goijjum, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalma foijje de. Itarare modot goribo hoiyé de none. Etolla e yiánore monot goriban. Aziya kemfor mazé ze báiyain ókkol así, juwan ókkol así, fottí ekzone jihador azmot, jihador cóuk, din Islamor muhabbotore rakí, nizor rokto, nizor hún, nizor tiya foicá, nizor futuzi beggúlin kurbani goríbum buli hoiyóre toiyarire loi, ekmatro fottí ekzon Allar dórattú basi faittam no. Etolla báiyain ól, añí yiánore aroz gorír, fotore añí gunagar óiyum, e fottí ekzon jihadolla toiyar óizon, jihadolla toiyar óizon, decor azadire tuwon, kemfor mazé gulami zindigi no goijjon, aziya Mog Bormar zai zulumor cikar maa boinain ókkol bone de yiánore monot rakón. Allah fottí ekzonoré e jihador azmot, jihador cók, din Islamor muhábbotoré dilot rakí zaibolla buli óre toufik nosib gorouk. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.